Oke, wi stat naw. Fambul dɛm, una gud ivin. Mi na Samura Kamara, 2018 APC presidential candidate, ɛn a ɔlso de kɔntɛst fɔ di 2023 APC presidential candidate position. Yɛstade, a jɔs bin de pas, na in a ɛnta into wan ɔf dɛn big supamakɛt dɛn na dis kɔntri. Dɛn kɔl am City Supermarket. I de Hill Station. Way a go de? A go de fɔ go chɛk aw di supamakɛt dɛn we wi gɛt na de ɛp fɔ promot wi lokal prodyus dɛm. A du dis bikɔs as president of this country, Samura Kamara go du all it takes fɔ ɛp Sierra Leonean fɔ gro dɛn biznɛs ɛn di wan dɛn we de prodyus, fɔ mek shɔ se dɛn gɛt a very good market. Ɛn wi domɛstik supamakɛt dɛn na dis kɔntri, dɛn vɛri impɔtant. Na an important outlet fɔ promot di prodyus we pipul dɛn de manufakchɔ na dis kɔntri. Ɛn we a go de, a bin vɛri imprɛs. A si di windo we dɛn opin, dɛn se "Made in Sierra Leone." A bay rɔ frɛsh de, a si di granat, a si smɔl pam ɔyl de, a si ɔda prodyus dɛm, ivin ya prodyus. A ivin si buk dɛnsɛf we Sierra Leoneans dɛn rayt. A bay tu ɔf dɛn wan dɛn de. So a gladi, a imprɛs, ɛn a naw no se, as president of this country, mi drim we a gɛt fɔ ɛp promot Sierra Leoneans dɛm fɔ bi big producers, big manufacturers, i fɔ wok, bikɔs wi gɛt an important outlet. Una tɛnki.